Masalımız başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi masallar. Liam, meraklı ve hayal gücü geniş bir çocuktu. Günlerini eski kitapları okuyarak ve dedesi Oliver'ın anlattığı hikayeleri dinleyerek geçirirdi. Dedesi, gençliğinde büyük maceralar yaşadığını söylerdi ama detayları anlatmaktan kaçınırdı. Bir gün, Liam dedesinin tavan arasındaki eski sandığı fark etti. Paslı kilidi çoktan kırılmıştı ve kapağı hafifçe aralıktı. İçinde ne olduğunu merak ederek dikkatlice kapağı açtı. Sandığın içi tozlu defterler, eski fotoğraflar ve solmuş haritalarla doluydu. Ama içlerinden biri hemen Liam'ın dikkatini çekti. Eskimiş, kenarları yıpranmış bir parşömen. Harita gibi görünüyordu ancak bir hazine işareti yerine ortasında büyük, yeşil bir ağaç sembolü vardı. Altında da şu sözler yazıyordu. Gerçek hazineyi arıyorsan bilgeliğin ışığını takip et. Liam bu gizemli mesajın anlamını çözmeye çalışırken dedesi Oliver içeri girdi. Haritayı torununun elinde görünce gözleri büyüdü ancak yüzünde hafif bir gülümseme belirdi. "Sanırım macera zamanı geldi," dedi sessizce. Dedesinin anlatacaklarını merakla bekleyen Liam yere oturdu. Oliver ağır ağır konuşmaya başladı. "Bu harita bildiğimiz dünyayı değil, bilgeliğin saklı olduğu sonsuz ormanı gösteriyor. Orası sadece gerçekten öğrenmek isteyenlerin ulaşabileceği bir yer ve o ormanda her şey göründüğünden çok daha fazlasıdır." Liam'ın heyecanı artmıştı. "Peki oraya nasıl gidebilirim?" diye sordu. Oliver derin bir nefes aldı. "Harita sadece gerçek arayışta olanları yoluna kabul eder. Seni oraya götürecek anahtar, senin öğrenme isteğin ve kalbinin saflığı." Ertesi gün Liam hazırlıklarını yaptı ve dedesinin ona verdiği küçük pusulayla yola koyuldu. Haritanın ilk işaret ettiği nokta kasabanın dışındaki eski meşe ağacıydı. Haritayı dikkatlice incelediğinde ağacın gövdesinde işlenmiş küçük bir sembol fark etti. O anda pusulası hızla dönmeye başladı ve aniden parladı. Gözlerini kamaştıran bir ışık belirdi ve kendini bir anda bambaşka bir yerde buldu. Liam gözlerini açtığında devasa, yemyeşil ağaçların ve parlak çiçeklerin olduğu büyülü bir ormanın içinde olduğunu fark etti. Burası haritanın gösterdiği sonsuz ormandı. Liam gözlerini ovuşturup etrafına bakındı. Sonsuz orman hayal ettiğinden çok daha büyüleyiciydi. Devasa ağaçların dalları gökyüzünü kaplıyor, yaprakların arasından süzülen ışık zemindeki çiçekleri parlatıyordu. Ancak burası sadece güzel değil, aynı zamanda gizemliydi. Hangi yöne gitmesi gerektiğini bilmiyordu. Tam o anda ince ama melodik bir ses duydu. "Zaman acele edenlerin değil, sabredenlerindir." Sesin geldiği yöne döndü ve büyük bir mantarın üstünde oturan yaşlı bir kaplumbağa gördü. Kabukları yosunla kaplıydı ve gözleri bilgeliğin ışığını taşıyordu. "Merhaba," dedi Liam, biraz çekingen bir şekilde. "Sonsuz ormanda ilerlemem gerekiyor. Bana yardım edebilir misiniz?" Kaplumbağa yavaşça başını salladı. "Her yolcunun önce sabrı öğrenmesi gerekir. Eğer gerçekten öğrenmek istiyorsan şu nehrin kenarındaki taşları dizmelisin." Liam nehre yaklaştığında büyük ve ağır taşları gördü. Görevi kolay görünüyordu ancak taşlar yuvarlanıp sürekli devriliyordu. Ne kadar çabuk yapmaya çalışırsa o kadar başarısız oluyordu. Birkaç başarısız denemeden sonra içini çekti ve duraksadı. Sonra kaplumbağanın sözlerini hatırladı. "Zaman acele edenlerin değil, sabredenlerindir." Bu kez derin bir nefes aldı ve taşları yavaşça, dikkatlice yerleştirmeye başladı. Sabırla çalıştığında taşlar yerine oturdu ve sonunda nehrin kenarında mükemmel bir sıra oluştu. Kaplumbağa gülümsedi ve ona yaklaştı. "İşte şimdi ormanın ilk sırrını öğrendin," dedi. "Bazı işler hızla yapılamaz. Sabır, gerçek başarıya ulaşmanın anahtarıdır." Tam o anda Liam'ın cebindeki harita parladı ve yeni bir yol ortaya çıktı. Ormanın derinliklerine uzanan yeni bir patika belirmişti. Artık bir sonraki durağa gitmeye hazırdı. Liam, ormanda ilerlerken çevresi giderek değişmeye başladı. Ağaçlar daha sık hale geliyor, yapraklar loş bir ışık saçıyordu. Önünde sislerle kaplı bir vadi uzanıyordu. Haritaya göre burası Kayıp Bilgeler Vadisi'ydi.
Tam içeri adımını attığında derin bir ses yankılandı. Gerçek cesaret, bilinmeyenden korkmamaktır. Liam etrafına bakındı ve bir kayanın üzerinde oturan uzun beyaz sakallı bir baykuş gördü. Gözleri bilgece ışıldıyordu. "Beni korkutmaya mı çalışıyorsun?" diye sordu Liam. Baykuş kanatlarını hafifçe çırptı. "Hayır, seni cesaretlendirmeye çalışıyorum. Burada kendi korkularınla yüzleşmek zorundasın. Eğer devam etmek istiyorsan şu mağaraya gir ve orada neyle karşılaşacağını öğren." Liam tereddüt etti ama sonra içini çekip adım attı. Mağaranın içine girerken kalbi hızla çarpıyordu. İçeride aniden her şey karardı. Etrafında fısıltılar yükselmeye başladı. "Başaramayacaksın, kaybolacaksın, yetersizsin." Ancak Liam derin bir nefes aldı. "Bunlar sadece benim korkularım," diye düşündü. Gerçek cesaret onları dinlememek. Tam o anda mağara duvarları aydınlandı ve sesler kesildi. Liam dışarı çıktığında baykuş ona gülümsedi. "Kendi korkularını yendin. Artık bir sonraki adıma hazırsın." Liam'ın cebindeki harita bir kez daha ışıldadı ve yeni bir yol açıldı. Artık sonsuz ormanın en büyük sırrına bir adım daha yakındı. Liam, Kayıp Bilgeler Vadisi'nden ayrılıp haritanın gösterdiği yeni yola doğru ilerlerken ormanın atmosferi giderek değişmeye başladı. Ağaçlar daha uzun, hava daha serin ve yol daha dar hale gelmişti. Yolun sonunda büyülü bir sisin çevrelediği büyük bir mağara girişine ulaştı. Harita parıldıyor ve mağaraya girmesi gerektiğini gösteriyordu. Üzerinde eski bir yazıt bulunan bir taş levha vardı. Gerçek bilgeliğe ulaşmak için önce kendini görmelisin. Liam mağaranın içine adımını attığında karanlık duvarların yavaşça ışıldamaya başladığını fark etti. Mağaranın içi aynalarla kaplıydı. Yüzlerce farklı yansıma arasında kendisini görebiliyordu. Ancak her yansıma farklı görünüyordu. Kimisi daha yaşlı, kimisi çocuktu, kimisi korkmuş, kimisi cesurdu. Tam o anda derin ve yankılanan bir ses duyuldu. "Kendini tanımadan ilerleyemezsin." Liam şaşkınlıkla sesin kaynağını aradı. Ancak kimseyi göremedi. Aynalardan birinde kendi yansıması hareket etti ve konuşmaya başladı. "Kendini gerçekten tanıyor musun? Zayıflıkların, korkuların ve gücün nedir?" Liam bir adım geri çekildi ama sonra cesaretini topladı. "Ben öğrenmeye aç biriyim. Cesaretimi yeni şeyler keşfetmekten alıyorum ama bazen hata yapmaktan korkuyorum." Aynalardaki yansımalar değişmeye başladı. Korkmuş Liam görüntüsü yavaş yavaş kayboldu ve yerine daha güçlü, kararlı bir Liam belirdi. Yankılanan ses yeniden konuştu. "Kendini tanımak, bilgelik yolundaki en büyük adımdır. Kendini kabul edersen, gerçek hazineye bir adım daha yaklaşırsın." Tam o anda Liam'ın cebindeki harita tekrar ışıldadı ve mağaranın içindeki bir kapıyı açtı. Kapının ardında ormanın en derin ve gizemli kısmı olan bilgelik meydanı vardı. Liam, yeni bir ders öğrenmiş olarak son macerasına doğru ilerlemeye hazırdı. Liam, aynalar mağarasından çıktıktan sonra haritasının son bir kez daha parladığını gördü. Önündeki yol ormanın en derin noktalarına doğru uzanıyordu. Yüreği heyecan ve merakla doluydu. Gerçek hazineyi bulmasına sadece bir adım kalmıştı. Yolculuğu boyunca öğrendiklerini düşünerek ilerledi. Sabır, cesaret ve kendini tanımanın önemini kavramıştı. Şimdi bu bilgilerin onu nereye götüreceğini görmek için hazırdı. Bir süre yürüdükten sonra önünde büyük, ihtişamlı bir ağacın yükseldiğini fark etti. Bu ağaç, sonsuz ormanın merkezinde bulunuyor ve etrafına büyülü bir ışık yayıyordu. Ağacın gövdesine oyulmuş yazılar vardı. "Gerçek hazine, sadece kalbinle görebildiğindir." Liam dikkatlice etrafa baktı ama ne altın ne de mücevher vardı. Bir an duraksadı, sonra bir fısıltı duydu. "Hazineyi buldun ama onu görebiliyor musun?" Tam o anda daha önce tanıştığı bilge kaplumbağa, baykuş ve aynalar mağarasındaki sesler yankılandı. Hepsi ona aynı şeyi söylüyordu. Bilgi, deneyim ve iyilik gerçek hazinedir. Liam gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. Aniden yaşadığı tüm deneyimlerin ona kazandırdığı bilgeliği hissetti. İşte bu, gerçek hazineydi. Harita
Sadece altın ya da maddi değerler için değil, ruhunu ve zihnini geliştirmesi için onu bu yolculuğa çıkarmıştı. Ağacın dibinde küçük bir parşömen rulosu belirdi. Liam onu açtı ve şu sözleri okudu. Gerçek hazine, dünyayı öğrenmek, cesur olmak ve bilgiyi paylaşmaktır. Artık sen de bilginin koruyucularından birisin. Bu bilgiyi yay ve dünyayı daha iyi bir yer haline getir. Liam gülümsedi. Sonsuz ormandaki macerası sona ermişti ama kazandığı bilgilerle yeni yolculuklara çıkacaktı. Artık bilgelik yolunda yürüyen gerçek bir maceracıydı. Gözlerini açtığında kendini dedesinin tavan arasında buldu. Sandık hala açıktı ve harita ellerindeydi. Ancak şimdi biliyordu ki en büyük keşif yolculukları sadece haritalarla değil, kalple yapılırdı. Dedesi Oliver kapıda duruyordu. "Geri döndün," dedi gülümseyerek. "Ve anladığım kadarıyla hazineyi de buldun." Liam gözlerinde parlayan ışıkla başını salladı. "Evet dede, en değerli hazineyi buldum, bilgiyi ve deneyimi." Ve böylece Liam'ın macerası bitmiş ama bilgeliğe olan yolculuğu yeni başlamıştı. Bu masalımız burada bitse de bir yere ayrılmayın. Yeni masalımız başlıyor. Gökyüzü bulutsuzdu. Ay ışığı tepelerin üzerinden köyü usulca aydınlatıyordu. Küçük çoban Emir her gece olduğu gibi sürüsünü ağla yerleştirmiş, ardından tepedeki büyük kayanın üzerine oturmuştu. Burası onun en sevdiği yerdi. Burada rüzgar başka hiçbir yerde olmadığı gibi esiyordu. Uğultusu bazen bir şarkı gibi, bazen de fısıltılarla doluydu. Emir yıllardır bu sesi duyuyor ama kimse onun gibi hissetmiyordu. Babası ona defalarca "Rüzgar sadece eser, başka bir şey yapmaz. Hayal gücüne fazla kapılma," demişti. Annesi ise Emir'in hevesini kırmamak için "Belki de senin duyman gereken bir şeyler var," diye fısıldamıştı bir keresinde. Ama köydeki diğer çobanlar, tüccarlar ve yaşlılar onun bu fikriyle alay ediyordu. O gece rüzgar yine farklıydı. Normalde yumuşak esen rüzgar birden hızlandı ve Emir'in yanındaki otları savurdu. İçinde sanki gizli bir ses vardı. Emir kulak kabarttı. "Gel, gel, sırrımı öğren." Emir bir anda irkildi. Bu, onun rüzgarı ilk kez net bir şekilde duyduğu andı. O an tüyleri diken diken oldu. Daha önce sadece hissettiği şey bu kez gerçek bir fısıltıya dönüşmüştü. "Kim var orada?" diye seslendi Emir ama cevap yoktu. Sadece rüzgar uğuldamaya devam etti. O gece Emir uyuyamadı. Acaba gerçekten rüzgar mı konuşmuştu? Yoksa yorgun olduğu için hayal mi görüyordu? Sabah olduğunda annesine anlatmak istedi ama onun da endişelenmesini istemiyordu. Babasının veya köylülerin alay edeceğini düşündüğü için kimseye bir şey demedi. Fakat ertesi gece rüzgar daha güçlü esti. Emir tekrar kayanın üstüne çıktı ve bekledi. Yine aynı ses yankılandı. "Gel, dağların ötesine, sırrımı çöz." Bu kez Emir tereddüt etmedi. Kalbi hızlı atmaya başladı. Rüzgar ona gerçekten bir mesaj mı veriyordu? Eğer öyleyse gitmesi gerekiyordu. Ama nereye? Nasıl? Bir çoban olarak yaşadığı hayat, koyunlarla ilgilenmek ve tarlalara göz kulak olmaktan ibaretti. Ama içinde bilinmeyene duyduğu bir merak vardı. Ertesi sabah Emir kararını verdi. Yanına biraz ekmek, su ve bir battaniye aldı. Babasına birkaç günlüğüne dağların ötesine gideceğini söyledi. Babası başta karşı çıktı ama Emir'in kararlı bakışlarını görünce izin verdi. Ve böylece Emir, rüzgarın fısıldadığı sırrı çözmek için bilinmeyene doğru yola çıktı. Emir, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte köyden ayrıldı. Hava serindi, rüzgar tatlı bir esintiyle onun yolunu kucakladı. Çantasındaki ekmeği, suyu ve battaniyesini kontrol ettikten sonra büyük kayanın yanına giderek son bir kez köyüne baktı. Burada doğmuş, büyümüş ve her gece rüzgarın fısıltılarını dinlemişti. Ama artık rüzgar ona bir çağrı yapıyordu. İlk durağı köyün kuzeyindeki karlı geçitti. Burası dağların arasından geçen ve rüzgarın en güçlü estiği noktalardan biriydi. Köydeki yaşlılar burada bazen fırtınaların kopacağını, bazen de derin sessizliklerin hüküm süreceğini söylerdi. Emir yol boyunca koyun otlatırken burayı pek çok kez uzaktan görmüştü ama daha önce hiç gitmemişti.
Rüzgarın yönlendirdiği gibi kuzeye doğru yürümeye devam etti. Yol gittikçe taşlık ve dik bir hal alıyordu. Kimi zaman rüzgar sert eserek saçlarını ve kıyafetlerini savuruyor, kimi zamansa hafifçe eserek yol gösterici bir melodi mırıldanıyordu. Emir bazen gözlerini kapatarak rüzgarın yönünü hissetmeye çalışıyordu. Birkaç saat yürüdükten sonra büyük bir çınar ağacının gölgesinde durup dinlenmeye karar verdi. Burada rüzgarın sesi her zamankinden daha belirgindi. O kadar güçlüydü ki neredeyse kelimeler net bir şekilde duyuluyordu. Doğru yoldasın ama dikkatli olmalısın. Emir derin bir nefes aldı. Rüzgarın fısıltıları ona rehberlik ediyor gibiydi ama neden dikkatli olması gerektiğini söylemiyordu. Tam o anda ağaçların arasından bir ses duydu. Kuru dallar çıtırdıyordu. Emir hızla arkasına döndü. Karşısında yaşlı bir adam duruyordu. Adamın uzun beyaz sakalları ve sırtında taşıdığı eski bir çuval vardı. Üzerindeki giysiler yıpranmış ama yüzü bilge bir ifadeyle doluydu. Emir temkinli bir şekilde geri çekildi. "Sen kimsin?" diye sordu Emir. Yaşlı adam hafifçe gülümsedi. "Ben bu ormanların bekçisiyim," dedi. "Ve sen, rüzgarın çağrısına uyan çocuk. Ne arıyorsun burada?" Emir bir an tereddüt etti. Rüzgarın sırrını bir yabancıya anlatmalı mıydı? Ama içinden bir ses bu adamın ona zarar vermeyeceğini söylüyordu. "Rüzgar bana bir şey fısıldadı," dedi nihayetinde. "Onun sırrını çözmek için buradayım." Yaşlı adam başını salladı. "O zaman doğru yoldasın ama sırları öğrenmek kolay değildir evlat. Rüzgar sadece gerçekten dinleyenlere konuşur." Emir merakla sordu. "Siz rüzgarın ne söylediğini biliyor musunuz?" Adam derin bir nefes aldı ve gözlerini kapattı. Rüzgar bir an için durdu, sonra yavaşça esmeye başladı. Adam, "Rüzgarın sözleri değişkendir," dedi. "Ona kulak veren herkes farklı bir şey duyar. Ama sana söyleyebileceğim tek şey var. Rüzgar bazen uyarır, bazen yön gösterir, bazen de sadece bir dosttur." Emir bu sözleri düşündü. Rüzgar gerçekten de ona yol gösteriyordu. Ama neden dikkatli olması gerektiğini henüz bilmiyordu. Yaşlı adam çantasından küçük bir şişe çıkardı ve Emir'e uzattı. "Bu su, dağların en yüksek noktasından toplanmış saf sudur. Eğer yolculuğunda zorlanırsan bundan bir yudum iç, gücünü geri kazanırsın." Emir teşekkür ederek şişeyi aldı. Yaşlı adam hafif bir gülümsemeyle arkasını döndü ve ormanın içine doğru yürüyerek gözden kayboldu. Emir yoluna devam etti. Önündeki yol artık daha engebeliydi. Güneş batmaya başladığında karlı geçite ulaşmıştı. Burada rüzgar, köydeki rüzgardan çok daha güçlü esiyordu. Uğultusu neredeyse bir şarkıya benziyordu. Emir kendini rüzgara bıraktı ve gözlerini kapattı. Rüzgar kulaklarına yeni bir fısıltı getirdi. "En yüksek zirveye çık. Sırrımı orada bulacaksın." Emir, rüzgarın yönlendirdiği gibi en yüksek zirveye ulaşmaya karar verdi. Ama karşısında büyük bir sorun vardı. Zirveye giden yol dik kayalıklarla doluydu ve karanlık çökmeye başlamıştı. Gece burada yürümek tehlikeli olabilirdi. Kendi kendine düşündü. "Şimdi devam etmeli miyim? Yoksa sabaha kadar burada mı beklemeliyim?" Tam o anda bir fırtına koptu. Rüzgar aniden öfkeyle savrulmaya başladı. Emir gözlerini açtığında gökyüzünün karardığını gördü. Sanki rüzgar ona hızlı hareket etmesi gerektiğini söylüyordu. O anda Emir büyük bir karar verdi. Sabaha kadar beklemek riskliydi. Eğer rüzgar ona gitmesini söylüyorsa gitmeliydi. Tüm cesaretini toplayarak en yüksek zirveye tırmanmaya başladı. Ellerini kayalara sıkıca bastırarak yukarı doğru ilerledi. Rüzgar bazen ona destek oluyor, bazen de dengesini bozuyordu. Ama Emir pes etmedi. Sonunda zirveye ulaştığında nefes nefese kalmıştı. Önünde kocaman bir uçurum ve devasa bir taş duruyordu. Rüzgar burada en güçlü halini almıştı. Emir gözlerini kapattı ve rüzgarın ne söyleyeceğini bekledi. Ve işte o an rüzgarın gerçek mesajını duydu. Bu dünyada her şeyin bir sesi vardır. Ama bazı sesler yalnızca kalpten dinlenirse duyulabilir. Eğer sırrımı öğrenmek istiyorsan sadece kulaklarını değil, kalbini de açmalısın. Emir bu sözler üzerine derin bir düşünceye daldı.
Gerçekten de rüzgarı dinliyordu ama belki de tam anlamıyla onu hissetmiyordu. O an içinde yeni bir keşif ateşi yandı. Rüzgarın fısıltılarını sadece duymak yetmezdi. Onları anlamak gerekiyordu. Bundan sonra ne yapması gerektiğini çok iyi biliyordu. Sırrı çözmek için artık yalnızca duyan biri değil, hisseden biri olmalıydı. Emir, rüzgarın söylediklerini düşünerek zirvede bir süre oturdu. Derin bir nefes aldı ve gözlerini kapattı. Etrafındaki her şey susmuş gibiydi. Rüzgarın sesi bile hafiflemiş, sanki ondan bir şey bekliyormuş gibi durmuştu. Bu dünyada her şeyin bir sesi vardır ama bazı sesler yalnızca kalpten dinlenirse duyulabilir. Bu sözleri tekrar düşündü. Şimdiye kadar rüzgarı dinlemeye çalışmıştı ama gerçekten hissetmiş miydi? Bunun ne anlama geldiğini çözmeye çalışırken gözlerini açtı ve zirvede dikkatini çeken bir şey fark etti. Önündeki devasa taşın yüzeyinde ince ince oyulmuş eski semboller vardı. Parmaklarını taşın yüzeyinde gezdirdi. O anda bir şey oldu. Taşın üzerindeki semboller rüzgarın dokunuşuyla hafifçe parlamaya başladı. Emir hızla geri çekildi. Kalbi hızla çarpıyordu. Daha önce böyle bir şey görmemişti. Rüzgar yeniden esmeye başladı. Ama bu sefer içinde bir melodi vardı. Sanki çok eski bir şarkıyı fısıldıyordu. Emir dikkatle dinledi. Gözlerinle bakamazsın, kulaklarınla duyamazsın ama kalbinle hissedebilirsin. Bu sözler taşın içinden mi geliyordu? Yoksa rüzgar mı fısıldıyordu? Emir artık neyin gerçek, neyin hayal olduğunu bilmiyordu. Ama bildiği bir şey vardı. Sır burada, bu taşın içinde saklıydı. Daha dikkatli baktığında taşın ortasında küçük bir delik fark etti. Eliyle yokladı. Sanki buraya bir şey yerleştirilmeliydi. Ama ne? Birden cebindeki madalyonu hatırladı. Büyükannesinin ona verdiği madalyon. Büyükannesi bu madalyonun eskiden çok özel bir anlamı olduğunu söylemişti. Acaba bu taşla bir ilgisi olabilir miydi? Ellerini titreyerek cebine uzattı ve madalyonu çıkardı. Taşın üzerindeki deliğe dikkatlice yerleştirdi. O anda her şey değişti. Madalyon yerine oturduğunda taşın üzerindeki semboller tamamen parladı. Parıltılar rüzgar gibi dalgalandı ve Emir'in etrafında dönmeye başladı. Rüzgar artık sadece bir ses değil, bir varlık gibiydi. Emir'in tenine dokunuyor, saçlarını karıştırıyor, ona bir şeyler anlatıyordu ve sonra rüzgarın sesi netleşti. "Evlat, uzun zamandır birinin bunu çözmesini bekliyordum." Bu sesi duyduğunda Emir'in gözleri büyüdü. Rüzgar ona konuşuyordu. "Sen, rüzgarın çağrısına kulak veren çocuksun. Ama bilmelisin ki rüzgar sadece bir yol göstericidir. Gerçek cevabı bulmak için kalbinin sesini dinlemelisin." Emir şaşkındı. "Ama rüzgarın sırrını çözmek için buraya geldim. Eğer rüzgar sadece bir yol göstericiyse gerçek sır nedir?" Rüzgar hafifçe esti ama bu sefer Emir'in kalbinin tam ortasına dokunmuştu. "Gerçek sır senin içinde, evlat. Rüzgar sana sadece yön gösterir ama hangi yoldan gideceğini sen seçersin." Bu sözleri duyunca Emir, büyükannesinin ona anlattığı eski hikayeleri hatırladı. O hikayelerde hep bir şey anlatılırdı. Gerçek güç insanın içinde saklıdır. Emir taşın önünde bir süre daha oturdu. Rüzgar artık çok daha yumuşak esiyordu. Sanki ona artık ne yapması gerektiğini anlatmıştı ve şimdi cevabı bulmasını bekliyordu. Madalyona bir kez daha baktı. Şimdi çok daha farklı bir anlam taşıyordu. Bu madalyon sadece bir hatıra değil, aynı zamanda bir rehberdi. Şimdi Emir'in önünde iki yol vardı. Biri, rüzgarın ona öğrettiği gibi kendi yolunu çizmek ve kalbinin sesini dinleyerek ilerlemek. Diğeri, burada rüzgarın fısıltılarını çözmeye devam edip sırları araştırmak. Gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. Ve işte o an gerçek kararı verdi. Rüzgarın sesine kulak vermişti ama şimdi artık kendi içindeki sesi dinlemeliydi. Ayağa kalktı, madalyonu tekrar cebine koydu ve geri dönmek için hazırlandı. Rüzgar bir kez daha esti ama bu sefer bir veda gibiydi. "Unutma, evlat, gerçek sır onu arayanın içinde saklıdır." Emir hafifçe gülümsedi. Artık sırrı çözmüştü ama en önemlisi artık kendi yolunu çizebilecek biriydi ve bu sadece onun hikayesinin başlangıcıydı.
Emir, zirveden aşağı inerken kalbinin derinlerinde bir huzur hissetti. Rüzgar ona bir sır vermişti ama asıl gerçeği bulmak artık tamamen ona bağlıydı. Yolda ilerlerken aklında dönen düşünceler onu geçmişine götürdü. Büyükannesi ona hep "gerçek güç insanın içinde saklıdır" derdi. Ama bu gücü nasıl keşfedecekti? Rüzgar ona bir rehberlik etmişti. Ama şimdi kendi yolunu çizmek zorundaydı. Zirveden aşağı doğru inerken hava yavaş yavaş değişmeye başladı. Ormanın içinde hafif bir sis yükseliyor. Ağaçların arasından geçerken Emir'in tenine soğuk bir dokunuş bırakıyordu. Sanki orman bile ona bir şeyler anlatmak istiyordu. Birdenbire Emir durdu. Önünde hiç görmediği bir yol vardı. Daha önce buradan geçmişti ama böyle bir yolun var olduğunu hatırlamıyordu. Sanki orman ona yeni bir kapı açmıştı. "Eğer bu yolu seçersem nereye varırım?" diye düşündü. Fakat bir şey hissetti. Bu, rüzgarın ona gösterdiği son hediye olabilirdi. Bu yoldan gitmeliydi. Adım adım ilerlerken ormandaki sesler değişti. Kuşlar daha az ötüyordu, rüzgar daha dikkatlice esiyordu. Ağaçların arasındaki ışık süzülerek yere vuruyor, Emir'in adımlarını aydınlatıyordu. İçinde garip bir his vardı. Bir şey yakındı. Biraz daha ilerleyince bir açıklığa ulaştı ve orada büyük bir taşın üzerinde oturan yaşlı bir adam gördü. Adamın saçları bembeyazdı, gözleri derin ve bilgece bakıyordu. Üzerindeki eski püsküpelerin onu neredeyse doğayla bir bütün yapıyordu. Emir duraksadı. Adam yavaşça başını kaldırdı ve gülümsedi. "Sonunda geldin, evlat." Bu sözleri duyunca Emir'in içinde bir şey kıpırdadı. "Beni bekliyor muydunuz?" Yaşlı adam başını salladı. "Rüzgar seni buraya getirdi. Ama asıl yolculuk şimdi başlıyor." Emir yavaşça adamın yanına yaklaştı. "Rüzgar bana yol gösterdi ama gerçek sırrın ne olduğunu hala bilmiyorum." Yaşlı adam gülümsedi. "Gerçek sır onu arayanın içinde saklıdır. Bunu zaten biliyorsun." Emir nefesini tuttu. Bu cümleyi Rüzgar da söylemişti. Yaşlı adam Emir'e elini uzattı. "Elimi tut, evlat, ve son adımı at." Emir bir an tereddüt etti ama içindeki bir ses ona güvenmesini söyledi. Elini uzattı ve yaşlı adamın elini tuttuğu an her şey değişti. Aniden etrafındaki dünya kayboldu. Sanki bir rüzgar fırtınasının içine çekilmişti. Hızla yukarı doğru savruluyor, yıldızlar arasında süzülüyordu. Ve sonra her şey durdu. Artık bir ormanda değildi. Burası gökyüzüydü. Yıldızların arasında hafifçe süzülüyordu ve karşısında kaybolan yıldız vardı. Emir gözlerini kırpıştırdı. Yıldız hala buradaydı. Ama neden buradaydı? İçinden gelen bir dürtüyle elini yıldıza doğru uzattı ve yıldız aniden parlamaya başladı. Bembeyaz bir ışık her yeri kapladı. Emir'in gözleri kamaştı, içini bir sıcaklık sardı. O an anladı. Gerçek sır dışarıda değil, onun içindeydi. Yıldız kaybolmamıştı. Sadece onu görebilecek birini bekliyordu. Ve şimdi yıldız tekrar yerine dönmeye hazırdı. Gözlerini açtığında tekrar ormandaydı. Yaşlı adam hala karşısında oturuyordu ama gözlerinde bir gurur vardı. "Artık biliyorsun." Emir derin bir nefes aldı. Evet, artık biliyordu. Kaybolan yıldız hiçbir zaman gerçekten kaybolmamıştı. O her zaman oradaydı ama ancak kalbini dinleyen biri onu görebilirdi. Yaşlı adam ayağa kalktı. Şimdi gitme zamanı geldi. Kendi yolunu çizme zamanı. Emir, yıldızın hala kalbinin içinde olduğunu hissederek başını salladı. Artık yolculuğunun sonuna gelmişti. Ama bu aynı zamanda yeni bir başlangıçtı ve rüzgar ona son bir veda fısıldadı. Unutma, gerçek sır onu arayanın içinde saklıdır. Emir son bir kez gökyüzüne baktı ve ardından kendi yoluna doğru ilerlemeye başladı. Bundan sonra nereye gideceğini artık sadece kendisi belirleyecekti ve hikayesi yeni bir başlangıç yapmaya hazırdı. Masalımız burada bitti. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Masal gibi günler sizinle olsun.